To learn to thread the serger. Hoy vamos a aprender a preparar la máquina serger. And I have 4 threads to show the different steps. So Hay 4 hilos para mostrar los pasos. turn on the light. Hay que prender la luz. Make sure that the telescope is all the way up. Hay que estar segura que el telescopio está lo más arriba que posible. Unlock the side door on the left. Hay que abrir o poner abierto la puerta a la izquierda abajo. Open that door. Ábrela. Take off this piece. Quita esta parte. Pull this to the right and drop it down. Y esta parte abajo a la derecha hay que empujarla y dejar caer. We're going to start with the 3rd cone. Empezamos con el tercer cono. Take it from the back to the front through the little V. Hay que pasar el hilo de atrás por enfrente, pasando por la B. Underneath the thread holder. Debajo donde pasa el hilo. Down through the front. Por la vía. Around this little silver piece. Pasando la parte plateada. Then we're going to go underneath this green piece. Pasamos por abajo de esta parte verde. And then underneath this green piece. Y otra vez debajo de otra parte que tiene la vía verde. Take the flywheel and pull it towards you. Hay que hacer una vuelta de la rueda hacia usted. Go around this silver piece to the left and get it in there. Entonces, siguiendo la vía verde hacia arriba y hay que pasar el hilo por detrás de la parte pequeña para ponerlo seguro. And then we're going to go through this little hole with your thread. Y hay que pasar otra vez el hilo por este hueco muy pequeño. And pull that thread behind. Y empuja el hielo por atrás. Now we're going to do the 4th thread. Ahora vamos a preparar el segundo hilo que sigue la vía azul. Entonces otra vez hay que pasar arriba por la B y abajo. Behind that one. Detrás de. And then we're going to follow the blue dots. Ajá. Sigue las manchas azules. Sigue la vía azul. And we're going to thread it with your tweezers. Wrong side. Through. Y hay que pasar el hielo por And then there's a little spot over here to slide it back. un lugar pequeño y otra vez regresar a este lado. Flywheel comes towards you. La rueda hacia usted. You want to stop it right there. Quiere pararlo en este lugar. And then we're going to thread through this dot.
Otra vez hay que pasar el hilo por otro hueco. Is it marked blue? No. Después de pasar, quiere empujar el hielo por atrás con el otro, con Okay. el verde. Okay, that one's done. Now we're going to do the second one. A continuación, el segundo cono. Otra vez el hilo pasa por la B arriba y después hay que ponerlo seguro encima. Underneath the silver one. Sí. Seguimos la vía amarilla Underneath that silver one. y pasamos por estas partes plateadas arriba. Follow the arrow. Hay que seguir la flecha. This is yellow. We're going to put this beige thread through there. It slides under. Okay, hay que pasar por la parte que está marcada en amarillo. Underneath this, slide it down. We're going to thread the needle. Y hay que pasar el hilo por el aguja. Okay, that one's done. Y ya está. Last one. Por último, el primer cono. El hilo pasa por la B arriba. Hay que ponerlo seguro encima con estas partes. Follow the red Sigue la vía roja. up around the arrow. Pasamos por arriba de la flecha. Behind the red side on the left. A la izquierda, detrás de la parte roja. Why that's not working. What's behind there? That's not. I'm gonna have to work on that. And then a thread through the needle. Y hay que pasar el hilo por la aguja otra vez, pero a la izquierda. Put this piece back on. Ajá. Ponga otra vez esta parte al lado. Close the door. Cierre la puerta. Lock it. Hay que ponerlo seguro. You want to check it to see if it's going to work. Hay que chequear que sí funciona. Flywheel a few times towards you to see if you get loops. Okay. Mueve la rueda otra vez hacia usted para ver sí, hay que chequear a ver que no haya nudos. Close the door. Cierre la puerta a la derecha. Put your fabric in. Ponga la tela. Drop your foot. Hay que bajar la palanca. And press your foot.
sacar con el pie para coser. Leave a tail. Hay que dejar una colita de hilo Cut. y corte. Voila. Así es.